Fin de semana, desayunar sin prisas y con algo que te llene el estómago y el alma. Hoy te enseño cómo preparo estas brusquetas de tomates asados espectaculares. En tu freidora de aire colocas los tomates cherry con un buen chorro de aceite de oliva virgen extra y 15 minutos a 180 grados. Tuestas unas rebanadas de pan de aceitunas hasta que tengan este tono caramelo y untas medio aguacate en ellas. Coloca encima los cherry asados en tu freidora de aire y por último prepara un aliño con una cucharada de olivada, que pasta de aceituna y un poquito más de aceite. Este es el toque delicious. Y listo.